Kon bin a bin e idea pa hasi e dokumentario aki? E no ta mi idea. Ora mi a haña e Zilveren Anjer na 2018 na Amsterdam di Prinses Beatrix, hendenan ka mira e obra, e profil ku Rebecca Roos a traha di mi. Anto ora nan a puntra Rebecca pa traha un documentario mas uitgebreid ku e profil ku el a traha di mi. E lo a dura 6 luna, pero ora nos a kuminsá, Covid a dal aden, ke men nos mester a warda Covid pasa pa a sigui. Dus awor aki ta ongeveer 3 aña ku Rebecca ta bezig kuné. Pasobra e no kier a saka naturalmente e film, interviews ku kone ku mondkapje. Konta un poko di e título "I Cannot Be Mu". Kon bin e título aki? Pasobra mi ta asina druk, ku mi no tin tempu di ta kansá. Anto m'a ekspresá den somehow den durante opname m'a bisa "I can be mu". Anto el a haña esei hopi típiko pasobra mi ta papia papiamentu ku palabra ingles. Mi tata ta papia ingles na kas ku nos. Mi mama papiamentu, anto mi bisiñanan ta hulandes. Ku m'a m'a lanta den hopi idioma, anto tin bia mi ta brua nan te awe. Eigenlijk tur hende ta felisitá mi, mi ta mas agradesido, pero esun ku meresé tur felisitashon i tur honor yama Rebecca Rose. Pasobra el a produsí un kos inkreiblemente bon, hopi profeshonal kon el a edit e film ei, anto e meresé tur e pabiennan. Kiko hendenan por spera? Well, mi ta kere nan ta mira un Alice ku kisas nan no konosé. I kisas nan ta sinti falta di otro kos ku mi ta hasi, ku no ta posibel pa hinka tur kos den un film.